Nagadali-dali gid si nanay padulong sa ana nga dumaan nga paray. Kag iharbison na kuno gamit ang kayug. Kay tana malimbuk. Kag sa tambi na kaya sa pihak, amo ginatawag nga banghayad. Darwa ka klase nga variety ang gintanum didya sa parsela kang andang lupa. Kinauna pa dya, kag suno sa andang panaysayon nga wara dya ginagamitan kang abono. Manami ang anang pagtubo, kag wara gwa ginaatake kang mga peste, pamalatian. Halin didya sa ubus, amun umpisahan ang pagtaklad sa may Barangay Pandanan, Barangay Virginia, kag Barangay Maybunga para pagausisaun ang tradisyonal nga klase kang baridad ka paray. Kay dya, amat-amat run nga nagadura sa amun banwang Laua-an. Gani kami maagto didto para nga magdokumento kag makakondak ka interview sa mangunguma nga nagatanum kadyang klase ka variety. Kay may selected lamang nga barangay sa amun banwa ang nagaproduce kadya. Amo ang Barangay San Ramon, Barangay Virginia, Pandanan, Maybunga, didto sa Sitio Dumara. Kag dya nga mga variety, amo ang 70, Awot, kag ang Banghayad. Dya dumaan kag tradisyonal pa halin sa mga lolo kang amun mga kalolohan. Ginatanum dya sa mga kaingin, kabukidan, didya sa may banwang Laua-an. Kag sa amun pagpanglakatun, pirti gid ang pitik kag kuba-kuba kang akun dughan. Kay amun maagyan mataas, liko-liko nga dalan. Kag sa ubus, may suba. Kag kon mahulog ikaw, didto gid ikaw puruton. Gani, hinay-hinay lang kita, dahan-dahan, para indi magsila ang atun nga tikang. Sa kadyang hapon, didya kami sa may Barangay Pandanan, kaimaw natun si Susimo Iskander, sangka agrikulturista man kang atun banwa, si Peter Sukayawan, agrikulturista man. Oo. Kon sa diin, amun idokumentaryo ang ginauna nga klase kang variety kang paray nga ginapanagihan ni Tay Rodrigo Nicor, didya sa may Barangay Pandanan, Laua-an, Antique. Nga dya tana, nagahalin pa sa may Sitio Dumara, Barangay Maybunga. Kag dya tana nagpamulya, kag anang tag-iya ka lupa, amo dya si Susimo Iskander. Ginpaobra na lang dya, para nga may tubson man tana nga paray. Ang klase kang variety, ginatawag nga Awot. Tungod nga maawot tana, kag dya sa pihak, ginatawag man nga Banghayad. Tungod nga maayad-ayad gid man tana kon magtubas. So, didya sa banwa kang Laua-an, ang dya nga klase kang variety, amat-amat run nga nagadura. Tungod sa, ang mga tawo ukon mga millennials kadya, daw gindura nanda ukon wara nanda gintugroan importansya. Nga para kanakun, dya gali manami, tungod nga dya nga klase kang variety ukon paray, wara run ginabonohan, pero makita natun, nagaluyloy sa katunggas ang dya nga klase kang tanum ukon paray. Ha? So, amo ra nga didto sa may Dumara, tunga-tunga dya kang Aklan, Antique, Capiz, kag Iloilo. Didto na porsyon da nahamtang nga barangay. Ang dya nga klase kang paray, amo ang anda ginatanum. Tungod nga magbug-at bay magkulo kang natawag abono. So, andang teknik, amo dya ginatanum. Para nga masustener ang kinahanglanun nanda sa ginatawag nga carbohydrates. Okay? Manami bala. Mig, minaw-inaw, Mig. Para kanimo, Mig, ano kanami ang dya nga klase ka paray? Nami ay bisan wara abono, kag bisan diin paghilamunan. Batok tana gid sa pagkompetensya ka sa hilamon. Panggas sa sanggantang, sanggapasong natubas man. Hamakun mo dya gi, sangka gantang anang binhi, pero sangka sako anang tubas. Ang Banghayad mo na. Amo man. Oo, amo man daan. Ya, ma-explain si Migo Peter. Ha? Dya man gali si Migo Peter. Nanamian tana kang dya klase kang variety. Ano, Migo Peter, kon maraha bala, no? Gusto mo gid magkaun? Testingan natun. Dya kuno, pula kuno ang sulud kamo. Pula tana dya ay. Pula. Pula puti. Malum-ok nang kan-un, hamot. Madadanlog. Oh, hamot tana man. Hamot man. Triple, wara abono pa ra. Puno hasta sa baga na. Pero kon may abono pa dya, kasing paray. Makuon nakun nga maha times two siguro ang panubasan kadya. Ano ngani nga variety dya ay? Ha? Ang dya ay, ano nga variety? Amo gani iya awot. Awot gi? Oo. Ang dya ay tana? Bang-ayad. Bang-ayad. Dungan dya gintanom? Oo. Ti, pira ka bulan bay antes andyan ang dya nga klase kang variety? Ti mga gasunod sa apat. Apat ka bulan. Ano nga petsa ikaw nagtanom? Abril. Bulan kang Abril, petsa? 20. Petsa 20 kang Abril. So, petsa ano ra gani kita kadya? Agosto 12, gi? 12. Ti, may pira pa ka semana antes ikaw mag-ani? Darwa gid ka semana, eh. Darwa ka semana pa. So, mga 25 or 20 man kang Agosto, ma-harvest run ikaw. Sa pagtanom kadya nga klase kang paray, tay, gagamit ikaw kang abono? Ti ano ibakal mo hay mo ya ka nakar kamal-am, di makuksarang mangita kay ibrakal ka abono. Ti kon amo gali, gintanom mo lang niya kag pabay-an. Oo, di. Wara man ginhilamunan. Oo. Gatubo lang tana, gi. Ti ang hilamon, indi kalambot gid mataas. Huwag na daw uway man. Daw uway. Pero gamay. Pero wasiit pa na ra. Wasiit pa na. Darhun ko suwaan niya nga project na kuno ra. Para sa busalian. Plastic ya? Tana? Nami na to eh, huwag. Agi ako na. Huwag. Oh, tatay. Ano bay ta pangabuhi to sa Dumara? Ano bay andang mga pagkaon didto? Ati, wara ta kang kanoy digya bay, ta kag tana sa sadsadan nagbahul di. Bali, dyan timo nabahul gali. Pero si nanay, si tatay mo? Sa Dumara gid, na sanda. Pero ti kauna sa Sitio Sadsadan, wara pa ti karsada. Ati amo lang ra nga lakulo ka lang nga. Kan bata niya. Nga lakulo ka lang eh, ka imong mga kuano, baligya mo. Ano yan? Kaya man. Hana. Dah, dah. Okay. Kita bang kamo, darwa, ang darwa, nag-agbayanay. Ito agbayanay mo. Sige, agbayi sa anay mo, man. Smile man kamo.